Ab npawg Qwj, ua li cas tau hnub no kuv tsis tshua xis neej li tiag, zoo nkaus kov kov qhov pem tawm thiab ces zoo nkaus yus tej qhov muag tej no, tej niag paj hlwb mob plab los sawv ntxov los tsis tau noj tshais thiab ces mob kab phob mob plab kawg nkaus li tiag. Ob npawg, yog tias mob li ko mas ntshe koj yuav tau mus kuaj tom dov tawm seb dov tawm hais li cas xwb lauj, vim tej mob no mas yus qhov muag ntsia tsis pom mas yus tsis paub ne, mas koj yuav tau mus kuaj tom dov tawm tom thaj maum es seb thaj maum lawv hais li cas yus thiaj li paub kho yus tus mob xwb los npawg. Ob, tam sim no ces mob dhau ces yeej mus ua hauj lwm tsis tau li tiag npawg. Tam sim no ces yeej ua li koj hais kawg mus ntsib dov tawm lawm xwb lauj. Tab sis mas npawg Qwj, pas tab no kuv ho pom lawv post ib qho hauv Facebook hais tias lawv muaj tshuaj tsib nyuag qus es cov tsib nyuag qus uas zoo mob txhua yam, mob uas yog mob plab xws li mob plab, mob taub hau, mob kaus hniav, pob ntseg tsis hnov lus, los yog raws plab tej no ces nws yeej kho zoo tag nrho no ho npawg. Kuv thiaj xav hais tias yog tias zoo li ntawd tiag ces tag kis kuv yuav order ib lub los yuav no es thiaj li tau kho yus tej mob es coj los rau faj hawm cia rau yus thaum twg yus muaj mob yus thiaj li tau siv no npawg. Ob, yog tias muaj li koj hais tiag ces kuv kuj xav yuav ib lub coj mus khaws cia tom tsev thaum twg muaj mob thiaj li tau siv thiab. Es ua li koj hais li ko es tus muag ntawd yog Hmoob los yog Nplog los yog Daum los yog Meskas na, thiab nws hu li cas nyob qhov twg os? Ob, pas tab no kuv saib hauv Facebook mas kuv pom nws post mas nws hais tias nws lub npe hu ua Hmoob Tsuaj Ntsuab no na. A, yog Hmoob Tsuaj Ntsuab? Ob, kuv ntshai tsam ntsis yog tus uas kuv hlob lawv yuav tau ib lub los siv es tsis zoo tshuaj dab tsi li xwb pob. Es ua li koj hlob nkawd puas yog yuav ntawm tus Hmoob no mas? Tus Hmoob no ces nws muaj ntau heev lauj, nws muaj ntau yam tshuaj heev lauj. Raws li kuv nrog nws tham pas tab no hauv Facebook na. Tsis tas li ntawd los nws hais tias dhau ntawm nws cov tshuaj tsib nyuag qus zoo mob tau yam ntawm no lawm, nws tseem tshuav tej niag tshuaj uas xws li kho zoo mob ka cees, mob kis lis vas, mob xub rauj los mus rau plawv nres, ntshav nce taub hau tej no thiab no ho npawg. Thaum kuv ho hais li ntawd na npawg, peb hlob lawv mus order tau ib lub ntawm niag Hmoob Tsuaj Ntsuab no los ces lub tsib nyuag qus ntawd ces lawv coj los txog ces lawv coj los siv ces tsis zoo tshuaj dab tsi li ces lawv cov laus lawv tuaj saib ces lawv hais tias yog lub niag tsib nyuag nyeg xwb tsis yog tsib nyuag qus no ces peb hlob lawv thiaj li npau taws ces lawv thiaj rov qab hu xov tooj mus rau tus niag Hmoob Tsuaj Ntsuab ntawd ces thiaj li hais tias cas nws yuav dag luaj li ces lub niag tshuaj ntawd twb tsis niam, lub niag tsib ntawd twb tsis yog tsib nyuag qus tiag, yog lub niag tsib nyuag qus nyeg xwb cas nws txawj dag luaj li no ces lawv sib hais sib hais ces tus Hmoob ntawd thiaj li hais rau lawv hais tias qhov nws dag mas nws yeej tau dag lawm tiag, tiam sis mas lub tsib nyuag qus ntawd yeej yog cov tsib nyuag qus tiag, tab sis tsis yog cov tsib nyuag qus uas nyob tom hav zoov, yog cov tsib nyuag qus qus ib xwb no na. Ob, es sub niam ua tau li ntawd thiab os? Tau thiab no tiag npawg. Lawv hais tias ua li ntawd ces tau thiab no tiag, ua rau peb hlob lawv ces kuj tsis pom qab ua cas ces kuj cia li tag dawb dawb li ntawd thiab xwb, tsis tau ib kis rov qab li tiag. Yog, yog li ko ces ntshe kuv tsis order los npawg Qwj, ntshe yuav ua ib siab mus kho tshuaj ntsuab xwb, mus yos tshuaj ntsuab tom hav zoov los kho thiab mus cuag dov tawm seb thaj maum lawv vas tshuaj los li cas lam noj li ntawd seb yus tus mob puas zoo xwb. Nyob zoo pab xav kov, koj tuaj mus dab tsi ces koj los txog ntawm no thiab os? Nyob zoo os npawg Sa Mis. Au, twb yog hais tias hnub no laj laj nyob es coj hluas nkauj mus ncig ua si ntawm lub chaw dej txhawv tod los xwb os, tsis muaj dab tsi thiab os. Ua li koj ne, ua zoo zoo nraug, yuav tuaj mus lawm qhov twg na npawg? Au, twb yog hais tias kuv yuav tuaj mus ntsib nais maum es seb nais maum lawv puas pab tau kuv lub plab ntawm no na has, twb yog tau ib ntus no kuv pheej tsis zoo nyob li. Kuv mob mob kuv lub plab no tas li li, thaum twg mob plab thaum twg ces ua tau ris hnyav tas li xwb ces Ib hnub no kuv yeej hloov txog plaub tsib lub ris li, ces ua rau kuv tsis muaj ris hnav tas li lawm os. Lub no ces yog lub kawg ntawm hnub no thiab xwb os npawg. Thiab xav hais tias yuav tuaj mus rau tom kws kho mob es seb lawv puas muaj cov tshuaj uas noj kom yus hluas mus ib txhis kom yus txhob txawj tuag no na npawg. Puas tau hnov dua cov tshuaj no thiab na? Zoo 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 zoo, kuv los kuj xav tau cov tshuaj ko noj mus kom yus hluas mus ib txhis yus txhob txawj laus txhob txawj tuag li tiag npawg, vim rau qhov yus poj niam zoo nkauj muaj hluas nkauj zoo nkauj yus xav nrog hluas nkauj nyob mus ib txhis thiab na yawg. Kuv kuj xav tau cov tshuaj ko coj los noj kom yus hluas mus ib txhis yus txhob txawj tuag thiab hos npawg. Yog koj yuav tau no, kuv thov peb lub noj dawb koj puas kam na npawg? Tau kawg mas, koj yog kuv tus phooj ywg zoo luaj, ua cas thiaj tsis tau na. Phooj ywg zoo li wb no, thaum muaj no ces sib hlub, thaum tseem muaj txoj sia nyob no xwb tiag. Yog kuv yuav tau ces koj tuaj ces kuv yeej muab rau koj noj xwb hos, noj dawb dawb li hos, kuv tsuas yog yuav me ntsis nqi tes nqi taw kuv tuaj yuav tshuaj xwb hos. Tab sis kuv yuav laib li ib lub no yog plaub tsib phav dollar no xwb os, yeej tsis kim yeej pheej yig xwb na. Ok, ua li ntawd kiag. Tham ntev thiab ces kuv nrog hluas nkauj ua si ib hnub no tshaib plab thiab kuv maj mus tsev nrhiav mov noj tso, es wb mam li sib ntsib dua. Ua li ntawd.